Mae'r recite yma yn un o'r hoff brecwast dwi'n wneud. Dwi fel arfer yn wneud batch mawr o granola, nos Sul, a wedyn mae fe'n para am o leiaf wythnos. Mae Matt hefyd yn mynd â fe mewn i gwaith efo fe mewn jar bach, a mae felly llenwi efo llath i cael y bwys i desg wedyn. A hefyd allwch chi jyst cael llon llaw ar gyfer rhyw snac canol bore fyd os ydych chi moyn. Ond beth sy'n rili dda yw allwch chi defnyddio unrhyw gnau neu unrhyw ffrwyth i sychu yn y recite, be bynnag sydd yn y cwpwrdd. Byddwch angen 400 gram o geirch. Defnyddiwch rai heb gluten os chi moyn. Mae ceirch yn gallu helpu ostwng cholesterol. A 25 gram o coconut wedi sychu. Tra bydd hwn yn coginio, bydd y creision coconut yn mynd yn brown ac yn crunchy neis. 50 gram o coconut wedi balu'n fan. Cymysgedd o hadau o bob math fel rai sesame, blodyn yr haul a hadau pwmpen. Mae'r recite yma'n rili hyblyg. Fel arfer, dwi ddim efo popeth yn y te, so dwi jyst yn gwneud be bynnag sydd 'da fi. Yn olaf, 150 gram o gnau. Gnau almwnd yw'r ein. Dwi fel arfer yn gwneud ar nos Sul, unwaith mae'r merched wedi mynd i gwely, taflu popeth at ei gilydd, a wedyn dwi jyst yn gadw ar y tray pobi i oeri dros nos wedyn. A wedyn mae fe'n ffres ar gyfer y bore. Nesaf, y cynhwysion glib. Olew coconut, a rhywbeth gwahanol i fel, neithder agave. Syrup yw sy'n dod o blanhigyn tebyg i cactus. Mae fe'n weddol trendy ar hyn o bryd. Mae fe'n siwgr sydd heb cael ei prosesu. Mae lot o bobl yn dweud bod e'n rili dda i chi. Dwi'n hoff o defnyddio fe oherwydd dwi'n meddwl bod e'n eitha melys. Felly dwi'n dueddol o defnyddio llai yn coginio wedyn. Be dwi'n rili hoffi am y neithder agave yw agave yw'r planhigyn maen nhw'n wneud tequila allan ohono. Peidiwch boeni, sdim tequila yn hwn. Toddwch rhain cyn ei ychwanegu ar ben y cymysgedd sych. Rhannwch y granola rhwng 2 dre pobi sydd dileinio â papur. Mae hwn yn mynd i bobi am ryw 20 i 30 munud, tan bod e'n mynd yn brown i raidd neis, a wedyn dyn ni'n mynd i ychwanegu'r ffrwythau sych. Wedi iddo oeri ychydig, malwch y cymysgedd. Cyn ychwanegu eich ffrwythau sych. Dwi'n defnyddio prunes a bricyll. Yna, nôl mewn i'r ffwrn am 20 munud arall. Fe wneith y granola gadw'n ffres am fis mewn tin neu jar. Mae hwnna'n syml, iach a blasus.